Hola, buenas tardes familia. Hoy nos encontramos con esta nueva lavadora. Eso es una lavadora Samsung Inverter. Nos llegó acá a bodega porque como tal tiene un problemón, un reproblemón, donde los ratones se comieron todo el cableado, vean, no dejaron nada bueno, o sea, acá hay que hacerle trabajo a esto. Aparte hay que hacerle un mantenimiento muy bien hecho porque esto está lleno de cosas de ratón. No, esto, o sea, familia, yo les subo este video, les creo este video por un solo motivo, y es para que no dejen deteriorar sus lavadoras así, muchachos. Vean, esas lavadoras son muy buenas, pero si ustedes no les realizan un mantenimiento cada año, sus lavadoras, vean, las van a acabar y después ustedes van a decir, venga, pero ¿por qué es tan caro el arreglo? ¿Por qué es tan esto? ¿Por qué lo otro? Vea, esto está vuelto nada, muchachos. Entonces, esto es un video que les hago para que se den de cuenta de que no es que uno cobre caro, sino que el trabajo de uno vale. Y más cuando llegan lavadoras así como este tipo. O sea, donde llega a ser una mala conexión, la que va a sufrir las consecuencias va a ser la tarjeta, que esto es inverter. Entonces ya saben, muchachos, hagan el mantenimiento cada año a su lavadora. O si llegan a tener alguna lavadora para revisar, para arreglar, para mantenimiento, escríbame. Acá les voy a dejar mi número de WhatsApp para que no lo duden. Escríbame que yo soy para solucionar sus lavadoras o todo lo que necesiten. Estoy pendiente, ya saben, Carlos Herrera, activo con esto. Vamos a darle solución a esta lavadora.